Hello! Today, let's learn "excuse me" in Bisaya, Philippines. Excuse me. It has many meanings in Bisaya, depending on the situation. There is no one-to-one translation, so the words change based on context and tone. Here are the most common meanings and uses. Number 1. To get someone's attention. Excuse me. Pasensya na. Pasensya na. Palihog. Palihog. Ma'am. Sir. Puede. Puede. Example. Excuse me, can you help me? Palihog. Pwede ko magpatabang? Palihog. Pwede. Ko. Magpatabang? Mag. Pata. Bang. Palihog. Pwede ko magpatabang? Number 2. To pass through or move past someone. Excuse me. Palihog. Palihog. Padaplin. Pa. Daplin. Padaplin. Example. Excuse me, I need to pass. Palihog. Agi ko. Palihog. Agi ko. Or padaplin. Pa. Daplin. Moagi ko. Moagi ko. Number 3. To politely ask a question. Excuse me. Ma'am. Sir. Puede. Puede. Mangutana. Mango. Tana. Puede. Mangutana. Example. Excuse me. Can you tell me where the restroom is? Ma'am. Sir. Asa ang CR? Ma'am. Sir. Asa ang CR? Or pwede mangutana, asa ang CR? Pwede. Mangutana. Mango.
Tana. Asa. Ang. CR. Pwede mangutana. Asa ang CR? Number 4. To say sorry or apologize. Excuse me. Pasensya na. Sensya na. Sorry. Pasaylo ako. Say lua ko. Pasay lua ko. Example. Excuse me for being late. Pasensya na. Na-late ko. Pasensya na. Na-late ko. Or pasaylua. Pasay lua ko. Na late ko. Pasaylo ako. Na late ko. Or sorry. Na late ko. Sorry, na late ko. Number 5. When you didn't hear or understand. Excuse me? Unsa? Unsa? Ha? Ha? Wala ko kadungog. Wala ko kadungog. Ka dungog. Wala ko kadungog. Example. Excuse me? Unsa? Number 6. To politely interrupt. Excuse me? Pasensya sa pagsamok. Pasensya sa pagsamok. Samok. Pasensya sa pagsamok. Or pasensya na. Pasensya na. Example.
Excuse me, can I say something? Pasensya sa pagsamok. Pwede ko musulti. Musulti. Or pasensya na pwede ko musulti. Pasensya na pwede ko musulti. Number 7. To show mild disagreement or surprise. Excuse me. Unsa? Unsa? Ha? Ha? Example. Excuse me. That's not true. Unsa? Dili na tinuod. Dili na tinuod. Unsa? Dili na tinuod. Thank you. Salamat.